Nyob zoo no ib tsoom Hmoob cov mog thiab tshua, ntawm no kuv yog Lauj Teeb na, es nyob zoo rau nej sawv daws. Vam thiab cia siab tias nej sawv daws yuav ntsib kev noj qab nyob zoo ib yam li qub. Es rov txog lub caij lub nyoog uas kuv rov tuaj ntsib nej sawv daws nyob rau saum xov tooj cua xov lawm laim cia no. Es kuv tuaj ces yog tuaj rau hnub Wednesday thaum 9 teev rau 10 teev tsaus ntuj sawm, nyob sab hnub tuaj nruab nrab teb yog thaum 8 teev los 9 teev, ho sab hnub poob yog thaum 6 teev mus rau 7 teev tsaus ntuj. Lub lim tiam dhau tag los kuv tau tso lus seb tij laug Xais puas muaj lus dab tsi tham txog ntawm txoj kev cai uas mus tshawj los yog txoj kev ntseeg, tshawj los ntseeg Vajtswv no li cas ces tso los yog ua tij kuj hais me ntsis. Ces muaj ib tug ho phooj ywg los tham ces peb tham txog mas kawg ces zoo nkaus li tij laug Xais ho xyov nws plam los yog nws li cas lawm, tab sis qhov thaum kawg kiag los mus no ces muaj ib tug kwv kuj nug tuaj ces tej zaum ntshe yog thaum uas kuv tham es nrov nrov ces kuv muab lub qhov rooj qos lawm sib sub, ces ntshe tij laug Xais koj nkag tsis tau los yog li cas no, tij laug Xais yog muaj yog mus li ntawd no ces thov zam txim os. Es hmo no kuv mam li make sure kom uas lub qhov rooj tsis txhob qos kom nej nkag los kom nej nkag tau na. Hmo no kuv xav hais tias kuv yuav rov qab cia li muab qhov no los ib qho lus rau nej nug kuv lossis yog hais tias kuv cia li tham me ntsis, tij laug Xais puas tuaj hauv no, yog tuaj no los tij laug Xais tham me ntsis. Vim rau qhov tias tshawj muab txoj kev no coj los muab hais mus deb dhau tshaj li cov lus uas muaj nyob rau hauv Bible thiab tshaj li cov neeg Yixalayees ib txwm coj los lawm na. Kuv hais tag tag lus rau nej yog li ntawd na. Yeej vim li ntawd cov neeg Yixalayees thiaj li tsis muaj cuab kav yuav tuaj khob koj kuv peb qhov rooj li na los mus tham es muab lawv tus dab tim tswv hais Yahweh no coj los dag ntiaj teb neeg loj npaum li tshawj dag na. Mas hais tag tag lus mas kuv hais li ntawd na. Ces yog li ntawd no mas vim rau qhov muaj ib co tib neeg cia li mus ntseeg tshawj ces tshawj dag cov lus cuab lus loj lus loj loj lus cuab cuab ntau ntau rau ces lawv cia li ib tug cia muab cuab rau ib tug, ib tug dag rau ib tug los lawm ces peb cia ib tug txhais tau tias sawv daws sib tw dag los lawm xwb os. Ces nws tsis muaj mus raws li qhov uas nyob rau lawv tej ntaub ntawv lossis raws li lawv cov neeg Yixalayees tej kev coj kev ntseeg yav thaum na. Ces txawm yog nyob phau Bible los nws muaj cov lus uas tshwj xeeb yog tom tshawj phau no mas nws muaj ib co lus uas cov lus tod uas nws yuav los mus cuam tshuam nrog rau cov uas neeg Yixalayees li uas nyiag nyuj mus nyuj nees mus nees lawm na. Ces cov neeg uas taug es tshawb fawb li peb no mas peb pom zoo li ntawd. Ces yog li ntawd kuv xav tias hmo no ces cia kuv check seb tij laug Xais puas tuaj yom. Tas ntawd lawm no ces tij laug Xais tuaj no seb tij laug Xais ho lub vim dhau tag los koj ho tsis tau teb lus dab tsi no seb koj puas los tham lus ntsis. Tsis tau pom nws tuaj txog. Tsis tau pom tuaj, ok. Ces yog li no tij laug Xab Lais uas tswv xov tooj hais tias tsis tau pom uas tij laug Xais tuaj no ces ua li ntawd yom. Yog li no mas hmo no ces kuv yuav tham, kuv cia li tham li tham pem piav rau nej es kom nej ho me ntsis ces tag ntawd ces kuv tso lus rau nej na, tso seb nej muaj lus nug dab tsi na. No nyob rau Hmoob mas peb tham ob hom lus uas peb paub xwb na. Txhais tau tias peb paub ces ib ces yog lus Hmoob yom, ob ces yog lus Meskas yom, peb nyob teb chaws Meskas yom. Mas yog li no mas nej muab xav hais tias ua cas Meskas tias God no, Hmoob ho hais tias Vajtswv, tab sis nej cov paub lus Meskas thiab peb cov paub lus Hmoob mas lo lus God thiab lo lus Vajtswv no mas nws nyias txhais, nws tsis txhais mus ib yam lawm os. Lo lus Bible los ib yam na. Meskas lo lus Bible, Hmoob tias Vaj Lus Kub, nej muab lo lus tias Vaj Lus thiab Kub no coj los txhais seb puas tawm tau hais tias yog Bible xwb. Nws tsis tawm thiab os, puas yog? Ces yog thaum zoo li no tuaj lawm es yog Hmoob twb yog mus kawm ntawm phau ntawv Askiv los ne, es coj los txhais ua lus Hmoob ne, ua li cas Hmoob cov ua cas ho tsis yog txhais hauv cov lus ntawd ho zoo li yog cia los txua ib co lus tshiab rau lawm na? Nej to taub kuv hais los? No yog hais tias kuv hais tias peb tham ob hom lus no, tab sis yog tias nej muab cov lus no mus tshawb, lus Askiv coj mus tshawb tauj los mus thauj tauj los hais tias lo lus God no yog lawv ua los qhov twg los no ces thaum no nws muaj teeb meem lawm rau qhov tias nws tsis yog los ntawm cov neeg Yixalayees los. Ces koj ho muab taug hais tias txoj kev cai tam sim no tshawj muab cob qhia ntiaj teb neeg tau 2000 xyoo no hais tias Vajtswv, Vajtswv, muab tias Vajtswv, Meskas tias God no, ua li cas cov neeg Yixalayees nws yog lub hauv paus yog cov neeg Yixalayees? Ua cas lub teb chaws Yixalayees ntawd ho tsis muab, yog tsis muab ib phau ntawv thiab ib tug neeg es yuav tuaj mus khob ntiaj teb neeg lub qhov rooj thiab yuav mus hais txog hais tias kom mus ntseeg Vajtswv, yog ntseeg Yahweh los yog ntseeg, yog nyob rau neeg Yixalayees ces yuav yog YHWH los yog Yahweh los? Ua cas ho tsis kom mus ntseeg Yahweh li? Los yog hais tias tshawj muab hais tias Yexus no yog hais tias Jesus no thaub yom. Ces yog li ntawd cov neeg Yixalayees los ua cas ho tsis kom mus ntseeg ib tug hu li ntawd li thiab? Rau qhov tias muab hais tiag ces cov neeg Yixalayees tsis muaj ib tug hu ua Yexus ib tug Jesus lawm thiab no na. Nej to taub kuv hais los? Rau qhov txhua yam peb tham no peb tham los mus hais tias cov neeg Yixalayees no na, nej tsum to taub no na. Cov neeg Yixalayees lawv tsis tau tuag tus noob os, lawv tseem muaj teb muaj chaw, lawv tseem nyob, lawv khov kho tim teb chaws Yixalayees tim na. Nej yuav tsum nrog kuv xav li no. Luag haiv neeg luag tseem nyob, luag khov kho luag lub teb chaws, luag tseem nyob luag na. Es luag txoj kev dab qhuas, txoj kev, luag tseem nyob luag na. Ua li cas tshawj ho cia li mus tau ib txoj niag kev, ib tug niag vaj tswv, ib niag Yexus los txoj niag kev cawm dim, ntseeg kev tsis txawj tuag na los? Ua cas tshawj ho cia li muaj ib qho li no tuaj, twb yog muab ntawm cov Yixalayees los no cas cov Yixalayees ho nyob, lawv nyob lawv ntsia to lawv tias tsis muaj qhuav dab tsi na. Tsis yog li ntawd na. Nej yuav tsum nrog kuv xav cov lus no kom meej os. Ces yog peb mus nyeem phau Bible kiag los ces peb paub hais tias, yog peb mus nyeem tom ntsuj phau es cov tshawj muab hu tias phau qub no los peb pom tias nws txawv deb cas, yog vim li cas cov neeg ntsuj txij tsuav li ntawd. Peb los nyeem phau tshiab tias cov tshawj phau no los peb pib ntawm lub hauv paus ntawd kiag, yog nej nyeem ntawd nej to taub thiab nej twb zoo muab saib zoo zoo no mas nej xam maj cais tau tawm ob tug na, cais tau mus rau ob kis na. Ib kis mas piv txwv li hais tias yog kis uas hais txog Yexus li yog cov neeg Yixalayees tus huab tais es nws yog los ua ntawm King of the Jews xwb no ces koj mus rau ces mus sab ntawd no ces nws yeej hais los mus koom Yixalayees txoj kev npau suav, los poob li lawv cov neeg Yixalayees txoj kev npau suav lawv txoj nyob rau lawv phau Bible uas lawv tias phau qub uas tshawj muab phau qub no yog. Tab sis yog koj ho mus saib mus rau ib kis uas tshawj muab coj los muab Yexus ua niag Khetos, niag Christ, niag cawm seej cawm siav no ces ua yog nws tsis yog tag lauj. Nws txawv kiag li cov neeg Yixalayees txoj kev npau suav txawv kiag tias nws tsis yog li ho li lawm. Ces tej yam li no yog tej yam uas peb pom tau tias cov neeg tshawb li peb, peb pom tau tias, o, qhov no mas yog nws yog vim li cas rau li cas, lub sij hawm thaud lawv muaj teeb meem li cas rau li cas, lawv cov kev ua tsov ua rog lawv ua li cas rau li cas, ces nws muaj cov kas moos kas mas yas tej ntawd nyob nrog rau hauv. Ces thaum tshawj muab qhov no coj los ua ib txog kev khwv noj khwv haus, ib txog kev dag ntiaj teb, tiav ntiaj teb li no lawm, nom tswv cia li muab qhov no ua ib txog qhov tias qhov no yog ib txog no, yog koj yog tias lawv yog tias qhov no muab coj mus siv tau rau saum kev nom kev tswv nrog lawv no ces txhais tau tias lawv kom koj qi muag los qi muag, kom koj rua muag rua muag, kom koj zaum los zaum, kom koj sawv los koj sawv, luag cob tau koj zoo li yog ib pab tsiaj ib pab yaj tiag tiag li lawm xwb no ces tej zaum qhov no yog ib qho zoo heev rau lawv coj mus siv rau sab kev nom kev tswv, kev tswv tib si nrog rau yog puas yog? Mas peb cov neeg mus tshawb peb no, nej yuav tsum mus tshawb, nej yuav tsum mus pom kom deb thiab da dav npaum li ntawd thiab to taub lawv cov kev kas moos kas mias thaum lawv ua no tib si zoo mas nej thiaj paub no na. Dhau ntawd tuaj mus nej mus tham txog peb tham txog kev saub no los, vim rau qhov tshawj mas tshawj tab tham txog qhov kev ua saub nkaus nkaus 100 percent saub xwb na. Cov uas tau kuv pheej hais rau nej tias cov saub tshawj no mas yog cov nej hu xib hwb na, cov nej saub tshawj xwb na. Ces yog nej mus tham txog kev ua saub no mas, lawv cov ua saub nej mus tham rau sab kev saub sab kev tshawj no mas lawv tham txog cov saub nyob rau phau Bible mas lawv nrhiav cov tib co lus saub coj los mus hem koj thiab hem peb hem kuv xwb. Tab sis lawv tsis kam mus nrhiav cov uas lus saub uas nyob rau hauv uas phau Bible cem cov saub tuag ntxiv yom puas yog? Li kuv twb muab nyeem rau nej lawm. Ces hais txog qhov nws hais txog qhab uas tias yog koj muab ib, yog nej cov, yog khub niam txiv twg koj muab ib tug tub twg sawv los ua saub muab tus saub ntawd tua pov tseg no na. Tus saub ntawd yuav khav los mus hais lawv tus dab vaj tswv Yahweh no tej lus no na, muab saub lus los ua dab lus na yom, ua dab vaj tswv lus na, los dag neeg na. Ces cov no mas cov lus zoo li no ces cov saub tshawj tsis kam muab coj los hais rau nej, tsis kam nyeem rau nej, twb tsis xav pub kom nej pom na, yog lawv rhuav tsis tau phau Bible xwb na. Lawv rhuav tau lawv hloov tau mas lawv yeej muab tej no hloov tag. lav tsis tau tom ntej no mas twb hloov thiab rau qhov tias yeej tsis lam muaj neeg muab cov no tham los yog lawm. Tsis yog Lauj Teeb thiaj muab cov no los tham thiab muab cov no nyeem xwb na. Rau qhov kuv twb mus saib lawv cov neeg sib debate tej ntawd, cov neeg uas Amelikas nrog Amelikas rov qab sib cav Amelikas tej, kuv yeej tsis pom ib tug Amelikas mus rub tau cov lus no los hais li na. So qhov no yog ib qho qhov uas ua rau cov neeg li kuv xav xav paub qhov tseeb li kuv no pom tau tias yog no ces tsis tseeb lawm, nws tsis yog. Yog hais tias muaj ib tug dab hu ua Vajtswv los hu ua God los yog es ncaj ncees thiab paub npaum li lawv hais ntawd tiag tiag no ces nej nco qab thaum ub kuv hais rau nej tias no nej txhob muab kuv xib hwb rau qhov tias no yog hais tias yog muab hais tiag ces yog kuv yog xib hwb no ces txhais tau tias kuv yog tus txhaum loj tshaj plaws no puas yog? Es kuv tias yog muaj lub neej ntuj tawg ces kuv yog xib hwb yog cov nyob qab yag no puas yog? Vim rau qhov cov ntawd yog cov los mus ua saub khav theeb es los mus muab lawv phau Bible no coj los mus no cuab lus coj los ntxeev lus ntxias es ntxias neeg mus lawv lub church xwb ne. Es yog li ntawd cov neeg txawv teb chaws uas koj yeej nyob txawv lub teb chaws Yixayees, koj yeej nyob deb ntawm lawv thiab koj yeej nyob uas los mus tau ntau xyoo rau tom qab no es nyob deb deb lub teb chaws tid thiab ces sawv daws haj yam vwm rau uas no txoj kev cai yog ntseeg Vajtswv ntseeg tshaj no. Tab sis yog cov neeg nyob ze rau tid lawm los yog tias mus rau tid kiag los yog tias nyob rau yav puag thaum nyob phau Bible uas lawv hais sau phau Bible tiav es peb tham li ob peb xyoo, 2000 xyoo rau 3000 xyoo dhau tag los no ces lawv tsis vwm na, lawv tsis ua li ntawd na. Ces yog hais tias muab piv hais tias peb hais txog tias 2000 tawm xyoo mus rau 3000 xyoo dhau tag los muab hais tias thaum nyob teb chaws Yixayees thaum tsis tau hais tias tsis tau muaj Yexus no thaub yom. Lub sij hawm ntawd yog koj yog cov neeg nyob rau cheeb tsam tim teb chaws Yixayees ib cheeb tsam tid, es yog koj tsis yog lawv 12 haiv neeg ntawm lawv 12 cov neeg Yixayees no no ces koj nyob lub teb chaws hauv lawv nyob ces koj yuav tsum raug tua pov tseg xwb, koj tsis dim na. Phau Bible yeej hais tias cov neeg uas thiab tiam no yuav tsum tua kom tu nrho na. Yog yuav tseg ces tseg cov me ntxhais mos mos uas tsis tau tshwm txiv neej kiag zoo zoo nkauj ntawd coj los rau lawv siv xwb. Dua li cov ces tua kom tu nrho. Ces yog li no ces nej mus nyeem phau Bible no ces lawv thiaj li tsis muaj qhov tias cov neeg sab nraud muaj cai yuav los pe hawm lawv tus vaj tswv na. Nej nco ntsoov na, lawv tsis muaj lo lus tias ntseeg no na. Nyob rau hauv phau cov neeg Jews cov phau Bible nej mus nyeem, nej tsis ntseeg kuv nej mus nyeem phau, cov tshuaj ua tias phau tias Old Testament na. Yog nej mus nyeem nej tseem pom ib qho hais tias cov neeg Yixayees tid hauv yog ntseeg Vajtswv ntseeg lawv tus Yahweh no ces nej tus Lauj Teeb dag na. Tiam sis nej mus nyeem hauv yuav tsis pom li, tsis pom ib qho hais txog kev ntseeg li na, hais txog kev cai nkaus nkaus xwb na. Kev cai koom nqe kev cai thiab muaj lwm yam cov kev cai, Mauxes cov kev cai ub li no nkaus xwb, koj tsis ua raws cov kev cai tua pov tseg xwb, koj yuav tsum yog cov noob ntawd kiag ntag. Yuav tsum, kuv hais noob mas noob tseem tseem 100 percent na. Koj yuav tsum yog neeg Yixayees no los mas. Koj niam tsis yog neeg Yixayees, koj txiv yog neeg Yixayees los tsis tau os. Koj txiv yog, koj niam ho yog neeg Yixayees, koj txiv yog neeg txawv teb chaws los tsis tau os. Yuav tsum yog koj niam los yog neeg Yixayees, koj txiv los yog neeg Yixayees na. No yog npaum li ntawd tias nej muab xav hais tias yog li ntawd ua li cas txoj kev cai ntseeg dab Vajtswv no ho cov los dhau rau ntiaj teb neeg, cas ntiaj teb neeg koj thiab kuv peb tsis paub quav dab tsi los peb ho yog cov vwm tshaj plaws no mas. Peb yog cov mus muab lawv tus dab no coj los qhuas ciaj qhuas tuag na. Khav mas yus mas yuav tsis txawj tuag li, ntseeg no mas yuav zoo npaum ub npaum no li ntag. Tiam sis mas lawv txoj no nws tsis yog ib txoj kev ntseeg, lawv tsis tham txog kev ntseeg, kev tham kev cai xwb. Ces kev ntseeg mas yog nyob rau tom tshawb phau mas Yaj hais lawm los mas. Tom tshawb phau mas lawv hais kom cia li ntseeg, kom cia li ntseeg Yexus ces ntseeg yam qhov muag tsis pom no ne. Lawv hais tias yog tus koj, lawv tham lawv hais cov lus hauv mas yog tias tus uas nws hnov xwb es twb cia li ntseeg mas tus no mas tseem yog tus tau koob hmoov tshaj plaws tus uas nws yuav tsum hais tias, nws yuav tsum muaj, nws yuav tsum hais tias yuav tsum yog muaj lav tham no na yom. Yog koj tseem nug, koj tseem nug kom muaj lav tham tej, muaj evidence tej ntawd, muaj tim khawv tej ntawd ces txhais tau tias koj tsis tau koob hmoov no na. Koj tsis yog tus uas no Yexus yuav koj lawm na, koj tsis yog tus Vajtswv yuav koj. Koj yog tus uas hnov xwb na, hnov xwb es hnov luag tham xwb twb ntseeg los mas tus no tus tau koob hmoov tshaj plaws na yog.